PRI partisipa sesaun importante ida organiza husi Arábia Saudita iha Davos. Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha sesaun matabixu ida ne'ebé organiza husi Arábia Saudita ho títulu Halo Importante, Impulsiona Asaun Liuhusi Fórum Internasionál sira, iha ámbitu Fórum Ekonómiku Mundiál iha Saudi House, Davos. Iha xegada Prezidente Repúblika nian, simu kedas husi Ministru Negósiu Estranjeiru Reinu Arábia Saudita, Prínsipe Faisal bin Farhan bin Abdullah. Fórum ida-ne'e foku liu ba destaka importánsia krítiku atu hametin kolaborasaun internasionál hodi rezolve dezafiu globál sira, ho foku partikulár ba estabilidade Médiu Oriente, utilizasaun efetivu ba fórum sira ba envolvimentu signifikativu no garante responsabilidade iha kompromisu multilaterál sira. Ida-ne'e subliña nesesidade atu halo reforma ba instituisaun multilaterál sira no haburas parseria sira ne'ebé metin entre governu sira no setór privadu hodi hasoru dezafiu sira ne'ebé fahe. Diskusaun sira hato'o otimizmu kona-ba papél multilateralizmu nian ne'ebé ekilibradu ho rekoñesimentu realista ida kona-ba nesesidade ba modernizasaun no kooperasaun globál ne'ebé sustentavel.